1:30 de la mañana. Me encuentro acá en el cótel después de haber terminado de hacer Selijot. Quería filmarles y compartirles un mensaje cortito antes de Rosh Hashanah. Hay algo llamado shofar, el kol del shofar, ¿sí? Que es un sonido especial. Nosotros sabemos que en la Torá existen dos cosas. Existe lo que es el dibur, que son las palabras que uno habla, pero también existe el kol de esas palabras. Uno puede decir exactamente lo mismo, las mismas palabras, pero con la entonación que lo dice, con la profundidad, con el amor, puede generar algo totalmente distinto y significar algo totalmente distinto. El shofar lo que tiene es ese kol, ese sexto sentido, como la brisa, por ejemplo, que estoy sintiendo en este momento, que el que estuvo en el cótel alguna vez, ¿sí?, me va a entender perfectamente, que es una brisa que no se capta con los 5 sentidos, sino que existen otros sentidos que tiene el Yehudí extras, y con eso captamos la espiritualidad. El shofar de Rosh Hashanah es justamente eso, es un kol que nos despierta nuestro kol interno, ¿sí? Hay algo más profundo que tenemos nosotros, que es un kol interno. Que el shofar tiene la fuerza de despertarlo, ¿sí? Para despertarnos antes de que termine el juicio. Así que les deseo a todos un Shana Tová, un Metuká, un año muy bueno y muy dulce. Que Bezrat Hashem podamos pronto encontrarnos todos acá con el sonido del gran shofar, ¿sí? Como dicen que está escrito, que va a ser cuando venga el Mashiach. Que no va a ser un shofar como el que conocemos, sino que va a ser un kol incluso más fuerte, algo más espiritual que se va a despertar entre nosotros.